Sería muy difícil no estar nervioso antes de mi segundo Ironman completo. Estamos en el parque de bicicletas, aunque hay un sol radiante. Son las 7 ya, o sea, son las 6:58 y hasta las 7 es permitido dejar las bicicletas. Miles de bicicletas, aunque parecen poquitos por mi posesión de agua de bronce, estar entre los 10 mejores del mundo en mi categoría de edad. Estoy privilegiado con la salida y tengo alfombra especial, lo cual es muy bueno. Aquí está Lana, le voy a poner ahora su respectiva funda. La organización ha puesto a todos para que no les pegue. El sol se oculta más o menos de 1 hora, así que es perfecto, estamos muy bien. ¿Quién es el que apoya? Dime, tía, ¿quién es el que apoya? Pues viene de Ecuador. Muy bien, aquí termina el parque de bicicletas, miles y miles de bicicletas listos para mi segundo Ironman full, mi segundo Ironman 3. Esta vez en Mallorca, España, Islas Baleares. Vamos a ver qué tal me va. Te estoy grabando, ¿eh? Sony. Y después al móvil. Claro. Y del móvil al Instagram y al Facebook. Pones en aquel lado y podrás clicar. Y para cambiarse hay que irse rápido. ¿El dorsal dónde lo metes? El dorsal va en el bike. Vale. ¿Y eso es cuando empieces? ¿Listo, señores? Hijo de madre. Espérame, que tiene un gran detalle. ¿Quieres un bolígrafo? ¿Tienes? ¿Sí? ¿Por qué? Juan José. Jaramillo es el mío, correcto. There you go. That's all? Yeah, that's it. Okay. Thanks. No, it's okay. Okay. So there's no one in here? Okay. Ok, I'm the last. So, soy el último en recibir mi chip. Estamos listos ya, ahora sí, para el Ironman de Mallorca. La bici ha quedado cuidada al final, como debe ser. Voy a dar una botita bien. O dos.